Lasi halaso ahut pensi ilitum aphan nangpulo je, labangso a-Karbi atum, ladak aphrang ilitum aphan Mikir pulo, lasi non ason ilitum halaso ke district ule kar la British atum areng lok ilitum aphan kejong kali. Labangso alo thui along ilitum thekpon longji je British atum ilitum aphan kejong lake Mikir country, Mikir adet. Non ason ilitum district council pu pamlo. Lasi halaso ahut British atum si itum aphan nangputanglo latum ke amethang adet. Amethang adet, amethang ariso do. Lasi itum aphan nangjongtang ave. Lake 1967 lahai, 77, 78 lahai alongsi British atum law alongsi ketoktanglo je Mikir country, amethang adet. Lasi Bharat non isi adet pi manlo, Bharat isi adet pi keman abangke recho bang pharo bang suri arecho aphan pasun rup pensi isi Bharat adet keman. Non ta lasi India government atum punoi, Amit Shah atum punoi, BJP a-leader atum punoi, nangkok titilo. Je princely state, amethang recho pen kachari adet. Non Karbi atum ke recho pensi aphrang kachari adet. Lason thakthaksi Dimasa atum ta recho atumsi kachari. Lason thakthaksi Ahom atum punoi, lapen kaprek a-Kuki, Rengma, Naga anta amethang methang arecho atumsi adet kachari. Lasi laheihui arecho, ilitum Karbi arecho pen chenglok, Janta arecho pen chenglok, kadokave arecho pangrumpet, bang 50 sose arecho, bang 50 sose adet, a-state, pavirkok, pajutkoksi India adet keman. Lasi ilitum ta emethang arecho abang non ta dobom nang ilitum ke, sita modern India pu apotsi ilitum recho abangke pangtui-un dak. Sita ilitum Sixth Schedule ajakong longlo. Kaprek akhei atum, kopine Mising atum ta ho, ha plain district, Boro atum ta ho, alanglitum ke non arecho avedet lo. Arecho chechininedet lo. Sita ilitum Karbi atum abangke non anta aphrang pen non vangjir anta emethang arecho dolang. Lasi ilitum Sixth Schedule longlong aphi abangke, Sixth Schedule itum 1951 aningkan pen abangke, Eru Semson Sing Ingti ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangvanpilo, District Council nangvanpilo, laso pen abangke ilitum recho ajakong chepangtui muchot noi pusi ilitum aphan Government of India ajakong. Sita pini arni abangke Council along modern India non ove chuprekcho arong ason pen keklem arong ateng pen abangke recho atum aphan, rong asar atum aphan, habe haren atum aphan man thek-o-edet asonsi ilitum ponlong. Habe haren pen kabisarji arong laheihui ta ilitum aphan modern arong si nangpon-et, modern judicial court alongsi nang-convert pon-et, laheihui arong si nangklemlo. Lasi ilitum APHLC pen abangke aphrang pen vangbom, klembom, phusar phisar ahut pen keklembom, laheihui arong ilitum chingthur nangji, pangtang nangji pusi, Sixth Schedule ajakong pangtang nangji, village court pangtang nangji, lapen customary law ilitum aron barim, lapen aron pen kopisi itum Karbi akhei kapangcho-un ma, lahui klem nangji pusi ilitum APHLC pen klemponbom. Lasi pini nanglitum aphan abangke, nanglitum arong recho aphrang pen kadok pu recho hidi pu abangke isi a-symbol chibikok. Lasi kadokave nanglitum aphan kachoro pajirlo, labangso arecho hidi pu nanglitum ke-ir lake Karbi Anglong atok ano atum ta aning kangsam thekthek amen. Laso ateng pensi ilitum Sixth Schedule ta kelong itum ajakong itum ok. Lasi non ilitum Karbi Anglong mate modern arong, akimi arong India ta methang adet dokoklo apotsi, Constitution dokoklo, Dr. B. R. Ambedkar atum Constitution toksi, India ta kaprek kaprek akhei amuluk do apotsi, de kachariji aron simar nangji pusi la Constitution abang toklo. La constitution ketokpon ahut India angkangpi tame Doctor B R Ambedkar atum phuri chenlo, langlaplo, je kaprek kaprek akhei atum amethang alam aki, halahai along abangke amethang akhei kengsang tangte kengsang akhei si ke-ong. Seta labangso a-constitution tokbom ahut, langbom ahut, Doctor B R Ambedkar atum, ilitum inglong aso kedo apirthe, lapu Assam angkang nangle ahut abangke, ilitum aphan prekjak nangtheklonglo. Karbi atum aphan nangtheklonglo, Karbi atum amethang alam aki do. Karbi atum, armosomar atum ta, a-Karbi asarpimar atum ta, amethang apindeng asumpot do. Halabangso ahut Karbi asarpimar atum, non ason ilitum kulat ajo kenamlok ape katuk amele thang kali. Halaso ahut Karbi asarpimar atum pe, ilitum pe hon ki, ingki pangrengsi, hala ingki along pensi ilitum ahon japonlongpo, halabangso ahon jengsi, ilitum Karbi atum aron apherang do, hala pensi thaksi, ilitum Karbi atum apindeng sumpot katuk amele thang. Lasi lahaihui alam, lake jokta chubai un-e, lahaihui alam, British atum halaso ahut, ilitum aphusar, phusar atum aphan thekdunlo. British atum lasi law along ketok tekang. Lasi ilitum manghu meme, halabangso ahut ilitum Karbi asarpimar atum pe ri thaklo, labangso pe ri a-colour haihui, ta non nanglitum ta ning dolang mene. La pe a-colour nangsi biji pulo tangte, pini apa, la sarpimar atum a-colour biji pulo tangte, kopine sipu, sipu pensi joklo, hala sipu pensi ilitum a-colour nangsi. Lasi British atum lahaihui nangtheklong pensi manghudetlo. Lahaihui akhei atum, konane a-town a-city along le kedo atum along kali, ha rong atok hektik hektik si kedo, seta amethang ingki along pensi hon ensi alangtum pherang methang. Laso pherang a-colour, akilir, ake-et, apinchong ta amethang atum si colour nangkesumar. Lasi lahaihui theklongsi ilitum aphan British atum phei kangphin chini pame. Lasi ilitum halaso ahut ta 1860s along, 1850 along pen ilitum aphan Mikir Hills Tract mane isi backward tract ilitum kelongdun, ilitum district along le ako penta. Lasi lahaihui langdamlo pulo tangte, ilitum khei kangthin binong pusi ilitum chipu nangkok. Lasi, la Hongpidam semar bom ahut tame, ilitum aphan lahaihui khei kangthin binong pu nangtheklongsi, hala kengsang atum pen, latum aphan pangvui dunlo, mate assimilation, hala khei kangtui atum, a-Brahmin atum, lapen Bongali kanghon, Marwari kanghon, lahai atum along, labangso khei aso atum aphan pachingvui dunlo, assimilation klem dunlo, laso si, tangte la tribals kipu atum aphan, latum aphan isi separate, kaprek a-Hongpidam semar pinangji pusi, Sixth Schedule along abangke ilitum nangtokpin. Lasi labangso Sixth Schedule ketok mo kadokave ta chini nangji lahenlo. Lahenlo ilitum aphan nangketok ke Sixth Schedule. Labangso Sixth Schedule J J M Nichols Roy aphan si patok koilo. J J M Nichols Roy ilitum kadokave ta chini nangji. Alangli het lake non Meghalaya. Alangli avelo, seta alangli keplang kethi amahang kethek kadokave ke non dobom Meghalaya state arlo. Lasi labangso Sixth Schedule Nichols Roy aphan patok koilo. Nichols Roy toksi ladak kopisi tribe atum aphan kerai bom nangjima, amethang adet so kacharijima, labangso aron ladak itum aphan nangpatok pidinglo. Lasi Bharat, British atum 1946 aningkan ke India pen kedam nanglo. India kalilang laso ke adet amen si avelang. Lasi 1946 aningkan British atum damjui aphi abangke labangso Hongpidam ningkan 2 Doctor Ambedkar atum toklo. Toksi labangso a-constitution alongsi ajakong pilo. Je netum dak pen dampo, ha England kachedampo, nangtum ta nangmethang adet amen kachirji ajakong dolo pusi India a-constitution alongsi article number 1 along nangjakong pilo je, nangmethang adet amen chi-irlo. Lasi ilitum India mate Bharat amen kachi-ir dak labangso pensi aron jakong long. Ini ilitum amen irtap ret longle, athema aron ateng ke isi adet kachariji aphan. Lasi article number 1 ateng pensi ilitum Bharat kalite India labangso amen irlong. Laso thakthak si ilitum aphan ta Songbidhan ta nangtok pilo apotsi ladak paragraph 1 along ateng pensi ilitum aphan ajakong nangpilo je, Karbi atum lapen tribes atum, Garo atum, Khasi atum, Jaintia atum, kadokave tribes atum aphan tame nangtum methang kachelangji ajakong dolo, kachelangji a-institution amen chi-irlo pusi ilitum ta Karbi Anglong Autonomous Council tame non paragraph 1 ajakong pensi chi-irlo. Ilitum jongsi labangso Sixth Schedule 1951 aningkan jongsi ilitum longdunde pulote, pini arni ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, hala Karbi ahokdong ilitum dokdun. Sita labangso Sixth Schedule pensi ilitum Karbi atum si majority ke-ong apotsi labangso Karbi Anglong Autonomous Council abangke ilitum laso ajakong pen irlong. Ilitum lason thakthak si Khasi atum ta ha Meghalaya along Khasi Autonomous Council pusi irlonglo. Lason thakthak si Garo atum ta, Garo atum ong puchot apotsi ladak Garo Autonomous Council ta Sixth Schedule along paragraph 1 ateng ajakong pen longsi chi-irlong. Lake itum aphan mesenlo kedi. Labangso Sixth Schedule jongsi itum avete, Karbi Anglong atum, Karbi Anglong pusi itum avelo di. Kali ma kalang? Komatne Bengali Autonomous Council si cheplangdetpo, Marwari Autonomous Council cheplangdetpo, Nepali Autonomous Council cheplangdetpo. Kali ma kalang? Sita itum aphan nangkachari aron Sixth Schedule ateng pensi ilitum ajakong longlo, paragraph 1 ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council, mate halabangso ahut ke Karbi Anglong District Council ilitum chi-irlong. Lasi Sixth Schedule ajakong, Sixth Schedule kangtang kalilang ma? Kali ma? Sixth Schedule kangtanglo kedi. Emethang amen kachi-ir-un lake kangtanglo kedi. Ilitum osomar dolo pulo lake neli sopo mate neli sopi aphan ke amen kachi-irji ajakong ke neli lo, kali neli hem asor alongsi do. Kali ma kalang? Di, jongsi ilitum komatne oso aphansi amen ke-ir-un thabi pulote lake nangtengdedetji. Lason thakthak si la Sixth Schedule apotsi ilitum Karbi amen abangke kachedok-un-long. La, anke ingdeng lapen paragraph 2 lang nangpulo re. Paragraph 2 sub paragraph 7. Di, ilitum asar atum nangthanverlo. Karbi Anglong Autonomous Council nangtum amen ta chi-ir-etlo. Haladak ningkan pho pen arni isi kilik dopo. Halabangso kilik ahut abangke nanglitum vote kejok ajakong lapen election ketur ajakong abangke inglong aso inglong ansi jojot kepusi ladak paragraph 2 sub paragraph 7 along ajakong nangpilo. Nanglitum arjulong ta laso aphan aphrang than bang bai di. Ilitum aphan labangso alam komatlo nangpaklang? Komatlo nangkethan cheng? Ha? Arjulong ni lapukan. Komatlo nangkethan cheng? Sar J I Kathar, nelitum nang angkang kiro kong. Di. Paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council along ningkan pho pen batai isi kilik doji, labangso kilik ahut vote kejok ajakong lapen election kethur ajakong ke tribal atum ansi longchot pusi Sixth Schedule ajakong nangpilo itum aphan. Thedung kali lang ma? Thedung lo kali. Isi democratic adet lo chariji pulo tangte electoral process pensi election hai nangji. Labangso a-election lo jongsi ladak kengsang atum aphan ta vote pulo tangte lake Sixth Schedule aron kangtang lo. Lasi pini arni election kedo-an ke Sixth Schedule aron kangtang lo. ASDC ahut ta Bihari aphan ta candidate pidet, Nepali aphan ta candidate pidet, Congress ahut ta lapu thakthak, non dokok a BJP RSS atum ta kengsang atum aphan candidate atur longdet. Lake Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 angdeng pini angdeng angdengso throksi kavoi leplo kapanuhok la. Lasi lason akhai itum kachethan ning dolang, paragraph 3 ason akhai, paragraph 4 itum customary law, lapen itum longle ajakong, lahai hui ta itum dak 6 itum kan itum long. Lasi paragraph 3 itum lang thunang, itum lang loklo tangte, je Karbi Anglong angkang 10,434 square kilometer ni angkangpi alongle. Labangso alongle apatta ke ha 1951 ahut Iru Semsonsing Ingti ilitum aphan nangvanpi-et. Council alongsi patta nangvanpi-etlo. Council election kehai atum abang kopilo keklem nangji ke. 1951 aningkan labangso alongle patta council along kevantang, non abang ke council atum ke adon tin patta kerong keklem nangji abang. Sitame pini arni ilitum Karbi arat atum arong arong ta longle patta kave saksi. Karbi dede, Garo atum ta longle patta ave, Dimasa atum ta longle patta kelongle saksi. Lasi nelitum APHLC alongsi power vanglo putangte, ladak paragraph 3 ateng pen longle patta kerongji lake nelitum ke adon adon le kerongji kali, arong arong si rongvet, rongvet, rongvet. Athe nelitum Semsonsing Ingti nangvanpi-etlo longle. Non abang ke council along EM achair along ingni lut pen Recho Hidi arong asor aphan patta pin pen pi-etlo declare chot, tok lam chot, lam ke tok. Lasi lahai hui aron, an kangtang aron kapavirji aphansi BJP RSS atum abang ke non klembom. Lasi nelitum pubom titilo, la Sixth Schedule kapangtangji alangtum kachekrong lapen more power kevanji pupo, ha Delhi Amit Shah along dampo. Amit Shah ladak Dena Wang tham aphi abang ke angbo chingki abang ave. Modi Loringthepi along nangsuntuk aphi abang ke hemprek nangji alam ta ave, kopine Karbi Anglong development ji alam ladak tham ta ningje dun. Modi abang ladak minute 5 abang kangnek-er lang. Kali ma? Than ta nangklemkle. Kapavang kahai dak kali Bongali arong. Hala dak si Modi abang kapavang. Ladak Recho Hidi along nangpasun dai. Karbi arong along nangpasun dai. Nangpasunsi. Hala dak Bongali atum aphan aning parong ipasi, hala dak si kapavang. Lasi, nelitum pubomlo. Delhi kedam pulo tangte, rat atum aning kethe abang ke, hemprek aphan kachingki damlo, pusi ilitum rat atum aning kethe dam dam. Kali ma? Hemprek aphan kachingvai damsi, ilitum asong ja kachekrong atum, Delhi kedamlo pusi ilitum matha. Non abang ke, chuning hekjong, September 4 arni, Delhi along kachingki dam abang ke, hemprek kevanji kali, longri kep kengsang atum aphan keraikom pinangji pu abang si ladak kachekroi dam. Lasi nelitum APHLC pen kaita pudun, la nelitum nangchekroidunde, athema lake Sixth Schedule kapaphuk aphansi kedam. Nelitum pulo, nanglitum Delhi kevang, Delhi pen nangkachirui jongsi, nangri nangchepar pu hok pulo tangte, longri kep abang ke chekroidunde ka, Delhi pen je nek nek broiler ejon nang long na chok. Than kave, adi chepar loklo, halok abang ke longri kep si chok kan. Lasi nelitum kroikre si pubomlo, lapen non amat kachesong kangkring, laso along abang ke APHLC atum lo, non nangtum dak nang ingni phrong, ilitum tot phrong atum aphansi, ilitum non paphrang pon. Lapen kadokave ta kroi nangne, longri kep kengsang aphan ipi abang ke ilitum kroi nangne, lapen ilitum la jongsi kekroi lo pulo tangte, ilitum Article 244A ke, pini pen ke hanghelo kachekroi. Lasi labangso along ilitum kadokave ta chini nangji, cherok tok nangji. Lasi dak nangtum along abang ke pini ning sampik, athe ladak nangtum mei kerot ta se pathilo. Nelitum abang West Karbi Anglong nelitum ke mei ta rot longle, mei kerot lo ke anu so nangti, phiri jok ti. Lasi dak abang nangtum mei ta rot long pame, lapen non kedamtang MAC ahut ta, alangliphan vote ke-ong hoi kali si nangtum kepalong pilo. unexpected. Lapen that Recho Hidi arat atum aphan, APHLC arat atum aphan, aning kapabiji aphan, alangliphan mena nang dura. Nangli ke ta pharo pho ta longji ma longle ma. Non a-vote counting an neli kekong lo kadi, along pan jani. Oh, pan lo nangli ko. Thik lo ke. Suri throk. Ni, pharo pho ke, suri throk lo. Tapi non suri throk ke, non dapu ta ke. A-vote lagi dolang ke. Kedo-an lagi si, BJP a-party, Congress a-party lo, a-meeting itum si non ya.